On your best one. Shina. Nangira shina shesu hambolera. Nadu uwade. Echo hulivuye. Ya uwaye wahupele echo nuwaye. Samwe no wandihire ndi biyambagana kumawe eliwo mundu nyala wabinyumiza. Namwe wabimandihira. Uwaye wahupele kumwenyo waye ninjira lundi. Ngara abantu bamanye bari lavu isena kirure ho hulwa mawu. Papa ne waye demu ya waye yahuliza. Paka wachemba kumwanyana. Mwena watu hamanyirata nahifumbile runwanga shikulu. We papa watamsao. Shini. Yedu huulia bari watsembele kwa kumwenja bitufu. Witse roho mbweza sana mohu ndefu. Idi kuhureba. Kale nembele au utakumbala. Nenga papa watamsao wariwe na wilango rumusetsa burwa. Ibyoso hambolele seka. Abo nyala witsa wambole ade jola ili wabihali kuchenda bula yango. Wano morumayi watamsao. Teresa mwano ni nani? Ari wengo karahushusa mutso ulilise kumwenya. Uyusema nendu ndrebesa byebukumba afubi. Nomalo tsonda la songu unzebe mumwenyongu kule shalo shosa nange sede ngubonabo ne sade ngusimanyine ngusibisetsa. Mumwenya akonga wakulilise ko nalumeleke ndu usibisetsa. Sebyesi nembele nabimanyire. Wenu umwana wo mwayinzi unamo mukano humbuyisango. Abonyala wetsa wambolele sede njola wabone uri bindu bihujenda bula ihwabikala mongo musetsa numukhasitawe. Ngani hombulilisata. Henembe kumwenya ngukukule shishalo shosa na shimanye shiri. Wewe nulwana ruo rutamuseo nina runo rwaranda sisi yakumurwele suitsa nina lo rwerukana mukahumbuyisango. Ekubole papa watamuseo. Yesu wembele biyete wesemba wesibimambira hotawe. Nubona abone di love yowo. Nebona bari love shine suhukani ha. Love isi nabani nayo yose itsa no mungwanyi hengubolele. Injili ninayo ta. Nenda abetsa kulya love. Ngoli ninayo ta nube kumbolele sembo simanyi waluwa. Nuluwa wenyene. Wadiba. Maji. Nalwa kubolari nadi. Basetsa bayiba bahasibe bimuno sebo ndini nasho. Nendo kulashino harekuha. Ndi bubuhwale buno kulwe babana bange sebo. Nekala na wamenye oribula fuyo mbaho nyala hukumira ta. Hamba sorry ndiano kulwe wota. Nenga papa demu yo. Yahulisile mumwenye waye. Papa walira. Anu sokoma wali. Uhabu.